Oke guys, perkenalkan, torang dari kelompok podcast, Podcast Receh. Pada saat ini, torang akan melakukan podcast dengan topik yaitu tutorial bagaimana boleh bertahan hidup di SMA Negeri 1 Bitung. Nah, dengan saya di sini sebagai host ada Kenneth Desa dan para bintang tamu pada saat ini ada Dimas Mumek, Saifullah Siraj, Cantika Makalare, dan Precious Kainagi. Sebelum torang masuk ke pembahasan torang pe topik, nah, torang mo tanya tong pe tamang-tamang pe kabar dulu. Bagaimana hari ini? Sehat-sehat? Sehat, sehat. Sehat, aman, aman. Tugas-tugas aman ini? Lancar? Nda. Ya, nda, aduh. So, tinggal berapa tugas yang belum kelar ini? Masih banyak. Aduh. Banyak, no. Memang so bagitu kang kehidupan sekolah. Salah-salah. Begitu kalau sekolah. Iya. Mar tambah lei minggu depan so mo ulangan, jadi torang musti serius, eh. So terakhir ini kang, so kelas 3. Kelas 3. So musti rajin-rajin. Nah, torang so mo maso tong pe pembahasan. Oke, torang mo tanya torang pe Bro Dimas ini, bagaimana ngana pe tutorial supaya boleh mo bertahan di SMA Negeri 1 Bitung dengan masa waktu kurang lebih ini so mo 3 tahun di sekolah ini, so mo lulus dang. Jadi tarasa so pengalaman dah dong bilang. Bagaimana dang ngana pe cara? Depe cara yang pertama itu, torang musti disiplin dan tanggung jawab. Depe disiplin dan tanggung jawab itu berupa torang mengatur waktu dengan bijak, datang tepat waktu, dan kelola tugas-tugas dengan baik. Dan 45 menit mengerjakan tugas, 45 menit belajar, begitu. Torang mengelola, belajar mengelola. Yang kedua itu, torang musti menjaga kerapian dan kebersihan. Ya, betul. Dengan cara torang pake baju rapi-rapi dang, nyanda baju-baju di luar. Apalagi ketika guru-guru dapa tahu torang pe baju di luar, kan mo dapa cubit to, mo dapa marah. Marah. Mo dapa fitnah memang, apalagi kalau guru-guru sekarang, dorang anti skali dengan baju-baju di luar, mar memang. Itu, betul, betul, betul. Mar memang kebanyakan sekolah sih samua sama dang. Betul. Apalagi Smager ini tarasa depe guru-guru ja bacubit, barasa le kang. Barasa no. Ta pernah rasa le sih depe dapa cubit itu bagimana? Mar so bagitu no. So salah jadi torang boleh malawang, eh. Jadi, apa lagi? Yang ketiga itu torang musti belajar dan mengerjakan tugas dengan baik, dang. Ketika torang belajar dan mengerjakan tugas, torang itu otomatis akan pintar, dang. Torang akan memiliki ilmu yang banyak. Ya, betul, betul. Apalagi tugas-tugas Smager ini banyak. Banyak, kang. Apalagi tugas video. Mar, iyo, betul, betul. Mar, itu semua tetap for torang pe masa depan, kang. Persiapan for kuliah, for kedepannya. Tetap di semua sekolah-sekolah banyak tugas-tugas, kang. Apa lagi? Sudah cukup? Sudah cukup. Jadi, torang pe Bro Dimas ini bisa diketahui memang cukup disiplin le, kang. Memang ta pernah ti tau, memang ja ta ti tau. Yang torang boleh ketahui memang Bro Dimas ini cukup disiplin le, kang, dengan depe penjelasan tadi. Memang depe tutorial ini sangat berguna, eh, for orang-orang. Memang juga peraturan-peraturan Smager ketat dang, mar semua sekolah tetap butuh aturan dengan torang musti taati itu aturan. Kalu nyanda, ya, so torang musti terima depe konsekuensi. Torang mo lanjut bertanya pa Cantika Makalare jo. Jadi, bagimana ngana pe tutorial supaya boleh bertahan di SMA Negeri 1 Bitung dengan kondisi so mo lulus bagini? Ta pe cara bertahan hidup di sekolah itu deng cara rajin-rajin bikin tugas, nenda datang terlambat, apalagi bukan mo bilang bagimana, kita datang pagi, jam-jam 6 so datang pagi, baru kalau soal tugas, boleh mo bilang nya terlalu rajin, cuman karena ini so kelas 12, so mo lulus, jadi so musti rajin-rajin. Memang cewe-cewe kalau datang sekolah, nya ja terlambat, kang. Beda deng laki. Beda-beda deng laki-laki kata. Mar, kita le sendiri memang sering terlambat sih, walaupun dekat rumah. Bukan sering lagi. Bukan. Iya, Pak. Mar, salah-salah katu manganto. Torang nda bisa to manganto, ya, tidor jo no daripada mo manganto mo bikin bagimana. Jadi, torang mo lanjut pa Precious jo Kainage, rupa babadiam dolom dia ini dari tadi. Torang mo tanya pa dia jo. Paling kacili kwa dia ini di kelas to, kang. Ya, tong mo tanya, apa ngana pe tutorial supaya boleh bertahan hidup di SMA Negeri 1 Bintang? Kita pe tutorial sih kayak, apa ya? Cari tamang yang bagus-bagus no, soalnya kan torang so kelas 3. Jadi kalau misalnya dapat tamang yang bisae-bisae, rupa tamang yang suka babolos, bantar le torang ta iko. Gitu lah pokoknya. Mar memang kalau badan alus kecil bagini kebanyakan di Smagir le, yang peks-peks dong bilang dang. Mar rupa alim, eh? Wah. Begitu, kasihan. Ya. Oh, berarti masih bagus-bagus. Oh, tu hari apa ini? Aduh. Aduh, bahaya. Ada rahasia ini, memang perempuan-perempuan punya rahasia sendiri. Jadi, Bagaimana ini? Terus so mo lanjut pa tong pe tamang Siraj ni dia. Dia dari tadi kata banyak apa dang, rahasia, jadi Ya, iyo. Simpan-simpan dia. Jadi, bagaimana ngana pe tutorial supaya boleh bertahan di SMA Negeri 1 Bitung? Jadi, torang harus bergaul dengan tamang-tamang yang bagus-bagus. Aduh, betul itu. Jang sama deng Toar. Aduh. Aduh, Toar. Toar itu kwa, kalau mo bilang dia sebelas dua belas dengan iblis dang. Aduh, aduh. Masa begitu, Toar? Bagaimana, Toar? Dia pernah tu lalu tu. Dia pangge-pangge babolos pa kita. Aduh. Kong ngana terima? Nyanda. Syukur ada malaikat da suruh pergi. Oh, iya. Bae le iman kuat, kang. Kuat. Iman kuat, eh. Jadi, torang harus bergaul dengan tamang-tamang yang bagus-bagus jo, bagitu jo. Nah, dari Dari torang pe host sendiri yang bagaimana cara bertahan hidup di sekolah? Ketua, bagaimana, ketua? Kalau for kita sih, ta pe tutorial ya, yang pertama itu dengar-dengaran pa guru sih. Dengar-dengaran pa guru, baru taati peraturan sih, memang penting taati peraturan. Penting, penting. Karena kalau torang nya taati peraturan, ya sama deng nya tong da sekolah. Jadi cuman tambah lagi kan Smagir ini dua kali buat kesalahan langsung keluar, kang. Langsung keluar. Jadi kalau torang nya ikuti depe peraturan, ya tau-tau sudah di sekolah dang. Kalau cuman sekolah cuma datang batop, cuma datang babolos, datang bapajak, tau-tau tinggal di pasar, kang. Ih, jadi preman. Iya, betul. Karena kan susah-susah le torang pe orang tua kasi sekolah, kong ujung-ujung cuman biking susah le sama deng nyanda. Tau-tau torang sudah di sekolah, iyo. Dan torang sebagai pelajar le, tong pe tujuan for belajar, bukang bermain-bermain, karena itu le for torang pe masa depan dang. Ya, betul. Jadi bagaimana? Itu sekian sih ta pe tutorial. Ada tambahan for tamang-tamang? Apa, kang? Masih ada? Oh iyo katu, tamang-tamang. Kan di sekolah ini ada depe nama ekskul. Nah, ta pe tutorial satu supaya boleh bertahan hidup, yaitu da iko ekskul sih. Contohnya kita ini kan da iko Paskibraka. Nah, di mana itu di situ boleh melatih tong pe disiplin, torang pe rasa hormat, depe disiplin waktu. Jadi torang jadi memang melatih disiplin full lah di situ. Jadi torang nya talalu pandang enteng orang, dengar-dengaran dang, apalagi kan Paskibraka ini ketat to, depe peraturan-peraturan. Apalagi kalau rupa kita dulu, tasala sadiki iko push up, walaupun memang pastiu sih. Cuman ya, so biking kesalahan, mo biking bagimana? Namanya juga senior-senior, tetap paling orang mo biking pelonco-pelonco. Kalau tamang-tamang dang, ada ja iko ekskul-ekskul? Kalau kita sih ada. Kita ada. Oh, ini torang pe tamang kecil ada kata? Kalau kita iko ekskul pramuka deng PMR. Oh, mo jadi dokter deng mo jadi pemuda Pancasila, inda pa lia? Nda juga sih. Kita kok sebenarnya iko itu karena FOMO. FOMO kata. Terlalu banyak badiam di rumah sto dia, sto nyanda kegiatan lain di rumah, jadi mencoba kegiatan baru di luar sekolah, kang, atau bagaimana? Betul, betul. Kong sampe sekarang masih tatrus deng tu PMR atau bagaimana? Masih. Mar kalau pramuka so nda terlalu aktif. Soalnya nya ada tamang-tamang rupa kayak baku bawa bagitu dang. Jadi kayak mau na kita. Oh, memang kebanyakan le di sini bapili-pili tamang sih, circle-circle. Bahaya le itu coba-coba bagitu pili-pili tamang. Mar memang yang bagitu le sih bagus sih bapili-pili tamang. Torang boleh pili mana yang bagus, mana yang jaha. Nah, betul sekali itu sih. Dari situ dang torang so dapa lia dang mana tu boleh torang mo, kan tamang-tamang itu sama deng torang pe apa e, tamang-tamang for torang pe berbagi pendapat bagitu dang. Jadi torang boleh mo tau dang bagimana tu depe kehidupan, torang boleh mo dapa motivasi laeng. Kalu torang dapa tamang-tamang memang tamang kurang ajar le ya. Jadi kurang ajar. Tetap torang jadi kurang ajar le. Tamang itu le salah satu torang pe, bagimana mo bilang? Rumah. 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 For ba apa sih? For ba torang pe bicara dang. Curhat. Tetap torang, iya, tetap torang butuh tempat lah for bercerita. Ya mungkin torang sendiri, karena manusia itu kan manusia boleh sendiri. Iyo, boleh sendiri. Betul itu. Bagaimana? Masih ada tambahan for tutorial? Bagaimana? Tidak ada sih. Tidak ada? Sudah sih. Aman ya? Aman. Aman. Gitu. Jadi depe inti rupa itu no rajin-rajin, belajar-belajar. Belajar, belajar. Rajin sih memang, rajin sih itu memang le perlu lantaran tong pe mener bilang biar bodok mar kalo rajin biking tugas, rajin batulis, ya. Iya, iya. Itu bagus sih itu. Mar jangan kalo so bodok le kata kong nya biking tugas, aduh. Aduh, bagaimana? Bahaya le situ dia. Jadi kalo so memang kurang di pelajaran, usahakan di tugas bolehlah rajin. Kehadiran lagi. Kehadiran, ayo, kehadiran penting, jangan babolos-babolos. Mungkin sekian torang pe tutorial dari podcast receh ini, torang pe teman-teman pe, terima kasih so berbagi pendapat, so kasih cara. Terima kasih. Sampai bertemu lagi di podcast-podcast berikut. Terima kasih.